Uba zange wasiva esi story is apha mna ndikubalisele. Esi story ke asisuke ku-Anonymous but si-story ebesitrenda nje kakhulu futhi esibonakalisa uba nyhani izinto ezimdaka zikhona and abantu abangasekhoyo sometimes babakhona babengumoya omdaka. So igama lanomama nguNora. Nomama wayethanda ukucula ke, ecula kamnandi wonke umuntu emazi. Wayecula ke le mama ecula like kwi-weddings. Wayesaziwa like ifumana igig ba abizwe kwi-wedding ba acule nebhendi yakhe ke nguyedwa. So ke wonke umuntu emazi, wayedumile nje kwindawo yakhe. Kuthiwa ke wayehlala kula mazwe alapha eAfrika phaa phezulu ngako-Saudi Arabia kanje. So ke ngoku uthi ke lo mama lona waye wafowunela utsho. Uthe kufoneleni kwakhe wafowunelwa ngumntu ebusuku nje wathi bengicela uze ngo-10 kumtshato womntanam. U-10 ke wasebusuku. Athi ke qoma lo mama, hayi kaloku andisebenzi ebusuku mna, how come bondibiza ebusuku, andisebenzi ebusuku. Kuthiwa ke lo mntu usefowunini athi hayenza kunika imali enintsi nje lo mama makazi, because kaloku uza kumtshato womntanam. Athi qoma uNora, yua amandiye mani because ndiyayinida le mali. Abesedla mama, I'll pay you double the money because umntanam uyakuthanda Nora kakhulu and ndiyafuna ube khona emthethweni wakhe. Qoma lo mama, you know what, because kaloku ndiyakuthanda nocula anyway. So waya ke uNora kulaa mtshato wam nebhendi yakhe. Uthi ke bafika nyhani kule ndlu imention entle. Uthi bafika kule mansion, abefika kule mansion ke nyhani bangeniswe phakathi ke. Xa befika phakathi bangeniswa ngomnye umntu phakathi. Xa befika phakathi hayi ke kugcwele abantu emtshatweni, uyaqonda emtshatweni. But ke wa strangers lo mtshato sebusuku. But ke beqomba hayi noma zizinto zabantu abarich kaloku, private wedding or whatever. So baboniswe ke istage apho bazawuseta apha khona like into zabo zocula, bazawucula khona. Uthi ke ngoku bathe xa begqiba set apha abe kufika lo mama bebefowuna. Abesedla mama ndimkelo lebefowuna introducer chaza uba ngumtshato womntanam lona, bembamba nesandla. Uthi ke ngoku uNora into enotisileyo uthi sibamba lo mama izandla, isandla sakhe siqinile futhi siyabhanda. Uthi qha ndayihoya lona mhlawumbi ke uyagodola or something. Uthi ke sabe sekungena ke ngoku umakoti. Uthiwa wangena umakoti, xa gqiba ungena umakoti ke ngoku kwaqala ke ngoku kwathiwa makacula uNora. Uthi saqalisa ke uNora wacula. Uthi hayi ke wangena umakoti ke konwatywa ke. Uthi njengoba kwasomnatyiwe ke ngoku abantu baqala badansa ke ngoku badansa. Uthi bathe besadansa aba bantu aba, omnye webhendi uyanikhwaza. Uthi Nora jonga iinyawo. uNora uthi iinyawo ezitheni xa ndiyeke iqhube kuNora uyacula. Ngoba kaloku uNora ngoku eculayo, abanye babetha like ii-guitars, abanye babetha like amagubu kubone. So uNora ngoku uyocula akakwazi uba athethe nje. So wathi uNora like wenza isayini ukubonisa uba andifuni uthetha mna ndiyacula apha. Uthi uNora ke ngoku waye waqoma makajonge ezi nyawo aziboniswayo. Uthi waxa ejonga iinyawo zezehashi, iinyawo zabantu apha emtshatweni zezehashi. Uthi ke ngoku uNora wabaqomba mabacele uyochama, bafuna nophumla as a group. Uthi hayi ke bavunyelwa ke phakathi bakhawuleze babuye kwalapha endlini, abaphumela phandle. Uthi saswa kwenye room phayana. Uthi baya ke bafika bavalelwa phayana, emva kokuba bevalelwe badiscusse ke phaa baza escape njani because bayayibona uba ikho nto yaqondakala like abekho abantu abaneenyawo zehashe, of course ikho nto erongo. Uthi ke ngoku nebhendi yakhe bathi ibhendi masibalekeni. Uthi waqomba uba siyabaleka ebusuku sabaleka siye phi because le ndawo ikwanti nje like far from where we stay. So wathi uNora walapha uthi uba sihambe siyodlala nomculo, sidlale ntekuse because if abantu bangumoya omdaka nyhani, umoya omdaka uzodisappear xa kusisa. Umoya omdaka like akazohlala bavele oko aba bantu because sebeqonda uNora. Uthi hayi ke nyhani ke balantuza baphindela phaa. Uthi uNora sadlala, uthi saqhubeka sadlala, uthi for hours and hours and hours. Uthi yaphela 5 hours ukosicula. Uthi ngoku bathe xa betha o-12 after 12 o'clock nje baqala ke ngoku aba bantu. Uthi badansa fani, baye kudansa njengabantu, badanisa fani. Uthi indlela abanye baxhwitha iinwele abalahle phantsi, abanye like bajikile ubuso nje abasekho normal ezibabona eqaleni bangabantu basizinto zoyikekayo. Uthi sabe sinovalo, uthi indlela esisoyika ngaso zichamela, abanye babezichamela nokuzichamela basingajambisi siqhubeka sicula. Uthi uthe xa kubetha u-4 because kukho iwatch edongeni phaa. Uthi uthe xa kubetha u-4 bavele bafriza bonke, yangathi le ndlu yadilika
yangathi le ndiyadilika uthi wathi uNora masibalekeni. Uthi baphuma babaleka, xa bephuma phamos baphuma babaleka indlela ende. Xa bejonge emva ayibo laa ndlu ayiyo laa mansion bebeyibona, indlu ebhorhobhorho nje le ndlu, indlu endala lena. Uthi badibana nomntu bebaleka, walaa mntu nibaleka ntoni? Bathi uNora sifuna uthetha nawe, wathi nibaleka ntoni? Baphela ke bemchazela uNora uba kwenzeke ntoni. Wabesithi laa mntu hayi indlu leya yesipoko, kuyabhorhwa nje kulaa ndlu, ayondlu yabantu leya. uNora ke oko yam ebalisa isitori sakhe, uzasibalisa kuni namhlanje kuyo zonke iiplatform. uNora uyasibalisa isitori sakhe. If nawe ufuna usifaka uNora isitori, ungasetsha nje kuNora apha kuTikTok kuGoogle, uzosibona isitori sakhe. Yho, awubona Khoza.